Aji moikhan laga Christian life te saishe koile, bahar te manu ke mon jokhom kuri dibo aro church te jai kena blessings karne prarthana kure. Bahar te manu ke maaf kuri dibole mon nai aro church bitor te jai kena Isor ke maaf mangi kena prarthana kure. Bahar te manu laga khisa maribo aro church bitor te jai kena kandi kena prarthana kure. Manu ke madad kuri dibole mon nai aro Isor para toh dangor blessings lobole mon ase ami khan. Aro manu karne prarthana kuri dibole mon nai, hoile bi ketia nijor laga life te dukh problem ahi jai, manu laga prarthana lobole mon hoi jai. Etu karne biswasi manu, ami khan bahar te manu ke morom kuribole napare, manu ke madad kuribole napare, manu ke maaf dibole naparile toh, ami khan church bitor te kiman jai kena prarthana kuri thakile bi, etu khan sob toh loss hi ase. Etu karne apni bahar te ki kuri ase, ki bhal kam kuri ase, sob apni Isor karne kura laga ase.